Есть тут кто? Ja swój, polski soldat. Wina chcę się napić. Нельзя. Иди, откуда пришел. No co ty, swojemu żałujesz, Niemcom chcesz oddać. Говорят тебе нельзя, значит нельзя. Уходи, а то стрелять буду. Ух, то ты ведьма. Товарищ делегат, исполняйте приказание постового. Отойдите. To twoja sprawka. Musiałaś o tym zameldować. Pić alkohol na froncie zaprzeczono. Żandarm, szpicel cholerny. No! Stój! Strzelać budu! Dupę sobie strzel! Boże mój, ty tak ubiła. Towarzysz delegat! Delegat! Towarzysz delegat, wyżywaj! Nie, trafiła mnie faszystka. Sojusznika zabiła. Towarzysza broni. Tyle krwi, cały jest mokry. To nie krew, to wino. Понятно? Вино. Можете встать. No zostaw, nie bardzo. Boże mój. Umrę tutaj cicho. No зачем сюда влез? Говорила нельзя. Значит нельзя. Что? В такое место жовнежа трафить, бодай бы из пекла не вылазла. Отповешь за мою смерть, пред судом станешь. Я совсем не хотела, честное слово, целилась в сторону. Пить. Ты несу вина, хорошо? Да. Мне добить? Вот! Этим я в тебя стреляла. А теперь вон отсюда. Сейчас уже не промахнусь. Але спадłem на дół. Напевно мам coś зломане. Марш за ворота, а то буду стрелять. Забий, я не рушу się z miejsca. Не залежи mi на życiu. Нет! Nie! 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 Morderca! Gorszy od Hitlera!